veisiga ni half price. New stock. Vakatawaiwai vei Total Energies mo qaqa. Vakayagataka 30 na dola se sivia vei Total Energies me oka na yacamu ena kena veisisivitaki e rauta 30 na udolu na dola. Qo ni 10 na udolu na dola ena soli ena vula o Okotova, ka 20 na udolu na dola ena Noveba. Ka soli ena veivula e rusa yani vei Total Energies nikua. Tiko na ka lavaki. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. E dua tiko na cava qo ni sebati kemuni tiko mai kina. Ia. Ena yakavi edai kau sa vakabula tu yani vei kemuni ni marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi ena yakavi ni vakadromusiga. Sa kidavaki kemuni tu yani. Ia. Ena yakavi. Na mona i donu. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa leqa ka ia turaga tai. Ia. Na turaga ni Nadaro mai Vugalei mai Tevi, ena siga Vukelulu nidai. Sa veikidavaki tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena neitou sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakatale kina neitou Facebook page. Turaga tai ena yakavi vinaka nidai. Kevaka o sa vakau lori tiko, e sa qai karamaca beka na nomu lori. Ko tiko me laki todrou mada vakalailai na gunugunu ni benisini nei Total Fiji. O Total e waraki iko ena yakavi edai kevaka iko vakau lori tiko. Namaka mai mo na namaka na gunugunu ni benisini nei Total e rauti iko vakavinaka kina nomu lori. Me drau laki qaravi kina na kena sagai tiko me vakatawani na nomu benisini. E, turaga tai, era sema tiko mai qori o ira ena ivola mata. Ia, au na vakabula tale vei Meleki D. Sema sara tiko mai qori Melbourne, Australia. Sa dina. Da bula. Vei Tuimalasa Junior, drau bula, drau bula na ka. Qori, qori. Vakatale kina vei Vei Meleki D. Drau bula. Bula, bula vinaka, bula vinaka Meleki D, bula vinaka Isa, dou bula vinaka Cubs, eta ar Vugona. Ia. E dua na ka au raica tiko vei Vugona. Na balavu ni rau dabe vata tiko ena yakavi edai, e dua na ka na rogo liga kitaka tiko o Vugona. O vaqo, o cava e tou sara qito. Batabata, batabata. O vaqo, e cava tou sara qito tiko se cava. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, namaka mai na ikarua ni wasewase ni Suru na Belo, ena yakavi vinaka edai na noda veinanumi tu ga ena sere. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai ka sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa, bula vinaka na sau sera, drau bula vinaka. Qo ga ena kelo, sobo, marama tikina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sa vinaka turaga kei na marama na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 na FM. Turaga tai. Ia, ni bula. Na cava iko drikataka tiko? E, batabata sara ga e konu. Ia, na vakabula tu yani vei iratou na sema tu ga na sema tu mai qo ena live stream ni wase ni gauna qo. Ke sa mani saumi nomu vodovodo mo qai na Kirisimasi qo e Sydney. I vei? Sydney. Ia. O na lesu tale mai se warai? E wara. E wara, wara. O cava le kei coltaka na ice cream. Dro, dro. Vakabula tale tu ga yani vei Kasanita. Qori. Drau bula Grace Rabeka. Qori, bula, sema sara tu mai qo i California. Drau bula, drau bula. Sa dina. Turaga ni Nadaro qori, na tawaqa mai na marama i Tailevu. Vavea. Sa, dou bula. Ia, ia, baleta na roqoliga cakava tiko vaqo. Oi, na roqoliga caka tiko, e tere bira vavei, tu mai sara qito. Ia, na vabula tu yani qori vei iratou na qasenivuli mai American. Dua na gone, dua tani toka mo biu tale, dua tani toka. Ia, ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Na sema tiko mai na yakavi edai, na dau rogorogoci voli ga. E, Sotia na soro vakatini e Rubuni, so. Dou bula. Me nomuni kece sara na kena qo. Zobe. Sa vinaka turaga kei na marama. Sa vinaka turaga kei na marama. Suru na belo ena ka. Sa vinaka turaga kei na marama. Suru na belo ena ka. Io, o na vabula, o na vabula tini qo vei tavale. Suru na belo ena ka. Io, o na vabula, o na vabula tini qo vei tavale Amini vakatale kina. O na vabula, o na vabula tini qo vei tavale Amini vakatale kina. Eratou tiki vei, eratou tiki vei. E, Amini vakatale kina. Eratou tiki vei, eratou tiki vei, eratou tiki vei. Sema sa tiko. I mo biu tiko, eratou tiki vei. Sema sa tiko. I mo biu tiko i tu mai na vua. Ko na ka, Rebecca, isa sa vaka. Lo, ena veitokoni vinaka nei Total Fuel. Lori, me lai tawa ni. Lori tiko na veitalanoa ni gaunisala kece sara. Lo, ena veitokoni vinaka nei Total Fuel. Lori, me lai tawa ni. Lori tiko na veitalanoa ni gaunisala kece sara. Nanuma na ka tukuni o tai. E cava tai? Kevaka sa tara na mita qori. Io. Draiva tiko yani vua dua na Total Energy. Ia, vavei na mita qori, sa tara tiko na cava? E, se bera, se full tu, full. Na sa tara ga mai na e, na e. Na e, e, e. Se, sa macedru beka, macedru. Macedru. Vakatawani koya. Vakatawani koya. Koya sara me lai todrou. Ia. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, sa na mai cava tale kina yawa ni suru na belo. Na maka tale mai na siga ni mataka. Keirau na bai veiqaravi tale yani vei kemuni. Na mani dua na veiqaravi ko Baby Shark. E, ko Bill Roko. O cei, o cei? O Bill Roko. Nona tale dau na seni Roko. E, o Roko.